UThixo Mwari kakachayi impalampala kathi wenzele lokhu akaitira izvi ukuthi wena ulunge wena. kuti iwewe ururame. Bazalwane, Vadikani, uThixo uthi Mwari vari kuti hambani phambi kwakhe lilunge, fambai pamberi pake muve vakarurama. Shiya umhlaba, Siya nyika, yekela izinto zezwe. Rekedza zvinhu zvenyika. Sokuyisikhathi sokuyekela izinto manje. Yave nguva yekurekedza zvinhu. Saka phansi umhlaba, Isa pasi nyika. Udingana emhlabeni sokhondenywe ngumlimo. Ngeke baphephe. Havangatongopukunyuki. Usuku lwenkosi Zuva raShe luyakufika richasvika ngesikhathi sinye, nenguva imwe, ngomzuzu munye, nenhasi mumwe kuza kwenzeka zvichaitika okwashiwo inkosi. zvakataurwa naShe. Impalampala izakhala, Wamanja icharira, heyi, bazajunywa abantwana babantu. Vevarume vachajumiwa vana vavanhu. Lalelani madoda, Tarirai varume, zwanini bantu bakithi, inzwai vanhu vekwedu. Lolu suku luzajuma labantu abakhonzayo bafekethayo ngesikhathi Ivava vanofeketa nguva yekushumira, bakhonza ngapha behlanganisa nomhlaba, vanoshumira vachisanganisa nenyika, besithi handihamba ngiyethandaza, vachiti handichazoti ndinonamata. Akhonze lapha senzokubi, Oshumira achiita zvakaipa, abambe lapha abambe lapha, obata obata, eqhawulana nomhlaba. Achibatana chishanu nenyika. Zwana sihlobo sami, Inzwa hama yangu, lolu suku iro rizuva iri luza kujuma.